Matthew sut Kipana Thupha bung 7. Midang oimoa athu khol. Chang 1. Oimoa naum louna diuvin mi oimo hih un. Na oimo bang cheh a chu oimoa naum ding ahi. Chang 2. Chule nanghon nate bang bang uva chu nangho kitepeh ding nahiuve. Chang 3. Nangma mitna inkam uma chu ngaito louva ibola nasopi mitna bohthem um chu navet ham? Chang 4. Chule vetang, nangma mitna inkam uma nasopi jah a, namitna boh neiladoh sah in, tia iti nati thei ham? Chang 5. Vo mi phalhem, nangma mitna um inkam chu kiladoh masah in, chutengle nasopi mitna bohthem chu ladoh dinga namuchen ding bou ahi. Chang 6. Uicha ho khu thil theng pe hih un. Vohcha anga natwikoh changu seplhah hih un. Amahon hiti ho chu akengun chon untin, chule hung kile heijun tin, nangho san jong lhehtel un nate. Thumun holin kiuvin. Chang 7. Thumun kipe ding nahiuve. Holun namu dingu ahi. Kiuvun kihonpeh ding nahiuve. Chang 8. Ijeh inem itile athum chan achangin, aholan amun, chule akiuva chu kot kihonpeh ding ahi. Chang 9. Achapan changlhah athum le song peh a. Chang 10. Nga athum le gul pe dinga nalah uva koi naum um? 11. Hijeh chun nangho bon migilou tah hiuva, nachateu thilpha peh jeh nahet uva ahile, hiche sanga chu gamchenga vana napauvin ahenga thumte chu thilpha apeh lou ding ham? 12. Hijeh chun ima jousea min nangho iti nabol le nadeijum, nanghon jong chutobang chun bolun. Ijeh inem itile hichu chondan thupeh le themgao ho thu ahi. Kelkot jim. 13. Kot jima lutnun, ijeh inem itile manna lam chu akot jatah ahin, alampi jong lentah ahi. Chule chua lut chu tamtah ahi. 14. Hinna lam chu akot jong ajimin, alampi akichen, chule hichu amua alhome. Thingphung agan akihe. 15. Kelngoi von kivona asunglam la ngeihang tah hi themgao lhem nahenguva hung ji ho chu kichih theijun. 16. Amaho chu agaova nahet jeng dingu ahi. Mihemin lingphunga lengpiga alo a, ahiloule meithai seltholinga theichang alo ngaijem? 17. Hiche bang chun thingphung pha jouse aga aphan, thingphung phalou chu aga aphapon ahi. 18. Thingphung pha a phalou ga theilou, thingphung phalouva jong apha ga theilou ahi. 19. Thingphung aga phalou chengse chu kiphuhlhuh a meiya kiseplut ji ahi. 20. Hijeh chun nanghon amaho chu agaova nahet dingu ahi. Ken nangho kahekha hih hele. 21. Pakai, Pakai, eiti chan chu van gama lut ding ahipoi. Koi hile vana um kapa lunglam bolpa bou chu lut ding ahi. 22. Hini chule mi tamtah in kajah a, Pakai, Pakai, keihon nangma mina thu kasei lou u ham? Chule nangma mina thilha kanodoh lou u ham? Chule nangma mina bolmo kidang kabol lou u ham? Tia asei dingu ahi. 23. Hiteng chule keiman amaho chu phongtah a kaseipeh a, keiman nangho imatih chanin kahe pouve, vo chonset bolte ho, kakoma konin chemangun kati ding ahi. Bul kiphugot ni. 24. Hijeh chun koi hijongle kathu hichengse hi ja a bol a chu song chunga insa mi lungthim phatah toh kitekah ding ahi. 25. Chuin go ahung jun, twi ahung soh in, hui ahung nungin, chuchu in a chun achun ahi. Ahin akhom song chunga kiphut ahijeh in alhu tapon ahi. 26. Chule koi hijongle kathu hichengse hi ja a bol lou chu nel lei chunga insa mi lungthim bei toh kitekah ding ahi. 27. Chuin go ahung jun, twi ahung soh in, hui anungin, chuche in chu ahin nuh tan ahile alhu tai. Hin alhuh chu nasatah ahi, ati. Jesu thaneidol. 28. Chuin Jesun thu Hichucheng asei jouvin mihonpi chun athuhil chu kidang asa lheh un ahi. Hichu aman amaho danthu lekha sunho mihil banga hil louva thaneitah banga amaho thu ahil jeh ahi.